Nid adeilad yda ni, ond pobl sy'n gwneud I bethau ddigwydd. Ni ydi M-SParc. Rydyn ni'n ychwanegu at fywyd a economi yr rhanbarth ac at datblygu partneriaethau sy'n ymestyn y tu hwnt I ddaearyddiaeth. Gyda'n gilydd, rydyn ni'n tyfu ac yn ysbrydoli. Cwmni Prifysgol Bangor yw M-SParc, a rydyn ni'n gweithio gyda'n gilydd I wireddu syniadau newydd. Mae'r cwmnïau sydd wedi ymgartrefu yn M-SParc yn cyflogi graddedigion, yn croesawu interniaid ac yn defnyddio'r brifysgol, y wybodaeth, ymchwil ac arbenigedd I sbarduno arloesau. Rydyn ni'n cydweithio â sefydliadau eraill I gyflwyno digwyddiadau gwych a syniadau newydd I bawb. Mae M-SParc yn cydweithio â diwydiant. Rydyn ni'n helpu gefnogi mentrau carbon isel, tygych a datblygiadau digidol, yn ogystal ar ochr ymchwil a datblygiad o wyddoniaeth a technoleg. Rydyn ni'n troi cwmnïau newydd I mewn I busnesau bach a chanolig sy'n parhau I dyfu a mewnfuddsoddi. Gallwn hefyd helpu busnesau nad ydynt y rhai gwyddoniaeth na thechnoleg. Mae mynediad at ein hyb Mae'r yn golygu bod yn gallu helpu unrhyw gwmni o'r cychwyn cyntaf gan sicrhau bod y cwmnïau sy'n denantiaid yma mewn amgylchedd lle gallwn dyfu gyda ni gyd. Da ni'n credu dylsai M-SParc gyfrannu at y gymuned ac rydyn ni'n helpu gyflwyno gwyddoniaeth a thechnoleg I blant, gwella sgiliau'r gweithlu a chefnogi merchaid mewn diwydiant. Wrth I ni wneud hyn I gyd, rydyn ni'n gwneud yn siŵr bod pawb yn cael hwyl a bod ni'n cyflwyno'r iaith Gymraeg I siaradwyr newydd gan gyfuno'r Gymraeg ac arloesedd. Mae M-SParc yn lle ble mae busnes yn digwydd ac mae perthnasoedd yn cael eu ffurfio. Mae gennym ni galendar llawn digwyddiadau I ysbrydoli. Rydyn ni'n gwybod bod angen arian ar fusnesau a chymunedau ac yn M-SParc rydyn ni'n dod â buddsodwyr wyneb yn wyneb â phartneriaid posibl ac yn dangos I busnesau lle mae modd dod o hyd I grantiau neu buddsoddiadau. Rydyn ni wedi'n cysylltu â chyrff ar draws y Deyrnas Unedig a thu hwnt a fydd yn helpu greu cysylltiadau a chynyddu llwyddiant. Rydyn ni'n creu gyrfaoedd sy'n talu'n dda mewn sectorau newydd yn yr ardal gan ddatblygu a meithrin sgiliau'n barhaus, yn ogystal ag ychwanegu amrywiaeth at yr economi a diwydiant. Nid adeilad yda ni. Da ni'n bobl sy'n neud I bethau ddigwydd. Ni ydi M-SParc.